¿Qué dicen los acusados sin hablar? ¿Cada gesto es una declaración? Y estamos directamente comunicados con José María Rodríguez Aráchaga. Él es especialista en comunicación no verbal. José María, te saludamos acá, Sofía y Federico en Crónica. Buen día, ¿cómo estás? ¿Qué tal? Buenos días, ¿cómo estás? Bueno, José María, jornada larga ayer, ya estuvimos tocando y pisando y entendiendo quizás la parte jurídica y criminalística. Queremos tu opinión acerca de lo que por ejemplo, lo veíamos ayer. 8, por decirlo de alguna manera educada, ¿no? Esfinges. No se mueven los rugbyers. A lo sumo ayer... ¿Vos sabés que pasó algo distinto ayer? Ayer, durante las acusaciones, durante los alegatos, mejor dicho, hubo un cierto movimiento durante los alegatos de los fiscales y después, más adelante, cuando llegó la parte de Burlando, se ve que volvió la orden y volvieron a estar otra vez uniformados en esa actitud indolente, mirando hacia adelante, como petrificados. Pero cuando fue la parte de las acusaciones, ellos miraron enojados a cada uno de los distintos acusadores durante los alegatos. ¿Qué viste, José María? ¿Qué nos podés resaltar de Mirá, estos lo 8 más chicos? llamativo, te soy sincero, Sí. no estuvo tanto en los acusados, sino en el abogado defensor. Se ve que toda la comunicación es parte de una estrategia inentendible, no parece la mejor estrategia y no se entiende bien a qué apunta, del abogado defensor, porque el abogado defensor ayer buscó interrumpir y buscó mostrarse como molesto y incómodo, pero no incómodo por la carga de la acusación, sino como por encima de la acusación. Intentó mostrarse, no lo logró, porque de hecho se notaba que era una actitud armada. Él miraba a la cámara, veía que lo estaban enfocando y entonces ponía esa actitud de mirar para el techo y después se va a comprar las mentitas al kiosco, pudiendo mandar a alguien que las vaya a comprar para mostrarse en cámara. Cuando llega al kiosco podía haberse puesto detrás de la columna en un punto ciego y no lo iban a enfocar, y sin embargo se corre de ese punto ciego para que las cámaras lo tomen. A ver, José María, vos me estás contando que todo lo vivido ayer por Tomei, por tu experiencia lo pones como parte de una novela, como parte de algo todo armado. Él lo arma, no se entiende bien por qué, porque a mi entender lo perjudica en lugar de ayudarlo. Pero bueno, es su idea. José, bueno, y hay que ver en él cree que lo ayuda. Con qué nos sorprendemos. Si nos sorprendimos ayer con la poca participación o con lo poco que expresaron y se demostraron ellos, hay que ver el día de hoy, que sabemos que va a ser muy largo. José, yo te quería... Hoy supongo... No, perdón. Decía que hoy supongo que también va a ser algo así, otra coreografía. Porque, te repito, ayer se habían soltado... Perdón. No está bien. Allá se habían soltado en un momento. Sí. Y volvió la orden y se volvieron a encuadrar a todos nuevamente. Sí, José, yo te quería consultar porque, bueno, en la jornada justo del día de ayer, a ellos se los ve en la mayor parte del tiempo con la mirada de frente. Ninguno hace contacto visual tanto con el Burlando y el resto de los abogados como con los fiscales. El único que en algún momento mira desafiantemente a Burlando mientras está hablando es Ayrton Violás. ¿Qué análisis haces de esto con respecto a la mirada? Si lo tenés, pásamelo, porque lo de Violás mirándolo a Burlando lo estamos viendo justo ahora, va en pantalla, no sé si tenés la oportunidad. Se ve clarito cómo es ese único del montón que está con la mirada direccionada hacia Burlando. Sí. Ahí lo vi, sí. Pero es la misma mirada que tenían los otros con los demás fiscales. O sea, es esa mirada de bronca y desafío. Y en un momento, que ayer lo resaltaban, mostraron a un Thompson que hablaba con sus compañeros, con sus rugbyers, con sus
con su manada, porque lo han puesto ayer como líder, y hasta llegó a pedir un vaso de agua, Sí. y como quizás rompiendo un poco el libreto. Es la parte que te dije que se habían soltado de la coreografía, pero después se ve que vino la orden y volvieron al esquema habitual. ¿Qué le puede dar esa coreografía, José María, al tribunal, a la jueza? ¿Qué herramienta le puede dar de verlos tan con poco gesto? Lo que supongo que quisieron vender, Sí. Es que ellos están enteros y que no sienten culpa. José Supongo María, que es, como te digo, es un poco fuerte lo como que digo decís, habitual. José María, no sentir culpa. alguien asesoró o es idea del abogado o vieron, qué sé yo, la serie de El pueblo contra O.J. Simpson y creen que mostrar entero a un acusado vende inocencia. Están confundiendo las culturas. En Estados Unidos es una cultura del éxito. A O.J. Simpson lo pusieron en el juicio con un traje alucinante, Sí. para mostrarlo entero. En Estados Unidos incluso fue un tema de debate en la opinión pública el corte de pelo de la fiscal, José María. y la ropa de la fiscal. Es otra cultura. Acá no suma mostrar entero un acusado de un homicidio. Para nada. José María, súper claro. Muchísimas gracias. Al contrario, chicos, muchísimas gracias a ustedes. Por favor.